Сынка, с поликлиника там стало. Блин, справка сдала гельтик. Тортқа заказ берген болатынмын и 3000 теңгеге осындай кішкентай торт келді. Кішкене үлкенсе болады деп ойладым. Ожидание реальность болып қалды. Торт жегім келіп жүрген көп болды. Қазір чаймен торт жейміз. Так вот. Бүгін тағы да донер заказала. Вот. Алдым донерді ұмытып. Ну ладно, сырты тоже қатты емес, қытырлақ емес, ұнамайды. Всем привет! Бүгін бізде 18 сентябрь. Біз универге баратырмыз. Справкамызды салуға ауырып қалған күндегі. Вот, бүгінгі образ. Look of the day. Осындай. Сандуды командай. Вот. Біздің комнатаға, біздің группалас келді. Потом бәрін көрсетемін, короче. Короче, біз деген бірінші курста тұрған үшінші общага, бірінші общежитие, сол жақта жүрміз. Мынау мен бірінші общагам. Ол ең бірінші тұрған. Осы жақ прям жанымызға жылы, да, өзіміз үйіміз сияқты. Осы жаққа үйреніп қалыппыз, капец қатты. Ана күшті бір сезінде отырық та, бір туысымыздың үйіне келіп қалып. Уже менің общагам емес, мынау общежитие. Қазір енді алтыда басқа жақта тұрамыз. Алтыдан қарағанда осы жақсы еді. Прям тұрған жер бәрі күшті. Қарандаш қандай күшті, атмосферный болып тұр прям, да? Қазір Сандудың общежитиесіне барамыз. Біз тастан барлық шаруаны бітірдік. Мынау екінші общежитие, бұл жерде индустар тұратын. Сыртын ремонттап қойыпты. Вот. Мынау біздікі. Үшінші общага. 2, 3. Вот бірінші общага. Ау, менің общагам ішінде біз отырмыз, сол мәселеге болып бәрін еске алып. Контейнер отырған жоқ. Шынымен қайда екен білмеймін. Всем привет! Бүгін бізде 19-ы. Мен сабақ оқып қазір. Ертең менде қиын сабақтар. Тем более бірінші рет барамын. Алдында ауырып бір апта бармап едім ғой сабаққа. Вот. Сол енді сол. Всем привет, я с вами Жанна. Жанна, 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 Всем привет! Как вам будем до минулого зум? За собой. Мада, біз саны бүгін шықтық сабақтан. Бәрі кетіп қалған ешкім жоқ. Ең жақта ремонт болып, біз басқа жақпен шығатын болдық та. Ең лабиринт қазір. Шығуымыздың өзі. Вот. Біз қазір бургер заказ бердік. Санду екеміз сол бургерді күтіп тұрмаймыз. Қапты емес. Біздің бургер келді, короче. Біз бургерімізді жеп, қарымыз тойдырып алып, алға шықты. Прогуляция етейік деп. Осындай болып тұр. Ал біздің ақшы жайы деп. Онда сонда мүмкіз қойып кетеді. Вот, и магазин барып шоколадалар деп жатырмыз. Өйткені біз қазір түнгі 2-3-те чай ішеміз. Сол кезде тәтті зат іздейміз. Ол уже біздің күнделікті затымыз. Сондықтан қазір шоколад алуға бара жатырмыз. Зато магазинде қымбат екі есе. Мына магазинде студенттердің магазині. Бізде қазір көп болыватыр. Маска киіп шығамын, шүкір. Түнгі 2, біз сөйтіп сабақ жазып жатырмыз. Жата 2.
мына жерде мындай ярмарка болады, короче. Биз келдик. Группамызбен школубузда ярмаркага. Ярмаркадан осындай заттар алып алдык бәрибиз. Мен бир өзүм лавкага кетип жатырмын, потому что маған группамның документтерін жинау керек. Вот. Старста осам осылай жұмыстарын істеп жүресің. Мен универім. Шахта деканға кіреміз. Вот. Бізде бүгін хотя пятница кешке, точнее, суббота болады, уже 12 болды суббота болады, сонда да біз есеп шығарып жатырмыз. Дарма, біз қатты қиынымыз осындаймыз, енді бір демалысымыз сабақсыз өткізе алмаймыз, енді вот. Біз бүгін супермаркетке келдік. Осында қырсықтарымызды алуға. Короче, этот, мынау тиктокта хит болып жүрген біздің шоколадымыз. Ішінде қанша штук санаңдаршы? Маған қазір кір салу керек, мынаның барлығы сол жерде сандудың киімі барлығын сол қазір кірге салу керек. И біз соған порошок алуға шыққанбыз. Онда порошок емес, бәрін алып кеттік. Вот. Қазір енді бір машинаны кетуіміз керек. Бұл бізде банан, нан, қаймақ. Бізде общаганың қасында супермаркет бар, екеуі южный и малым, сондықтан бізге бәрі жақындау. Торговый центр тұр. Вроде порошок, сок және де мармелад и шоколад. Все. Қазір енді біз осы киімдерімізді саламыз да. Сосын уже по-любому сабаққа кірісу керек, потому что келесі апта бізде көптеген бақылаулар болады. Вот, өстіп біздің общагаға келген жуылмаған киімдеріміз өте батыр, мен бірінші рет жуайын деп жатырмыз киімімізді. Бұдан бас жуу керек негізі. Бізде қазір түнгі 2 жарым. Санду, мен камерамды бұл калькулятормен түсіремін. Санду, мен кір машинаға киімді салып келдік. Общагаға тағы бір бәрі де тұр. Үшінші тарж. Всем привет! Карандаш там осень, кюзум айпы, значит, да. Но помните, осы сентябрьде алдын жылы келген кезде, мен универге общага орналаспай тұрып, осы жақтарда тұрдым, сол үйге оратырмын. Мен сол үйге ыстық киімдерім ұстап кетіп едім. Соны бүгін сонда үйкеміз алуға келдік. Өткен жайлап, күн суып жатыр. По-любому сол курткаларым керек. Вот. Қарағандыда бірінші киген жерім болған соң да кішкене жылы болып тұр. Вот. Короче, біз заттарымызды алдық. Қарандаш, мына жүгінің этот лифті дәл да нағыз студенттерге біздің общагаға керек. Автобусте 4 адам болып жүреміз, шақырып ол келіп болмайды. Короче, мынандай дәу, не жақсы. Біз енді общагамызға қайтамыз. Вот так. Бізде әлі гол болыватыр, голда істеп отырамыз маскамен бәріміз. Қалай гол ұнаватыр ма? Нет, мен нормально. Бізде гол бітті, енді сабақ оқиын деп жатырмыз. Вот. Біз өте көп оқимыз. Осындай. Всем привет, бүгін бізде 25-і. Мен деген бағана лекциям жазсам да. Енді қазір магазинге шығып бара жатырмын. Осылай мен магазинге кетіп бара жатырмын. Бүгінгі 25-і. Қазір 7:40 деп келеміз. Оказывается, достар, Хэллоуин келе жатыр екен ғой, мен ұмытып кеттім. Октябрьдің бірдеңесінде Хэллоуин праздник болады ғой. Сөйтіп жалғыз өзім магазинге продукт алып жатырмын, қазір комнатада. По идее, мен наны алатын кезегім. Мен нанды есігін алмай осы супермаркетке келіп қырсықтарға алатын деп келісе алдым. Вот. Года с маской на шапку вешаемся. Вот
Без года, короче, хотели к степ объяснительный раз еще шкун бутылку отрода и снова воротрус. Суман, куан, жирко как будто бы. Что с тебя на нам зуб? Вот. Ошибка жир. Бугэн бутылку, да, мне не пиздец. Бугэн. Общаю к вам, да, его трата я не везде не знаю. Короче, козёк. На плитан с джонс. Узлай, дешек, кубни. Вот комната. Ну, пожалуйста, маленький минус. Короче, календарь. Раньше объяснительный мыс. Уже сентябрь, где. Без вторашку сакта. А да, сумежу с вокалом. Бэш, козлонка. Всем привет, без уже физрадан шықтып. Бүгін бізе физра болды. Сағат вот осылай жанып. Бір күсеп қайтаған болды. Енді қазір кітапханаға бар кітап аламыз, потому что біз алдында құрғанда кітап алмап едік. Сұқыз кітапты аламыз, одан кейін общагаға барып сабақ оқу керек. Өзі қарағандыма киматы. Дайын ұл. Бүгін 27-сі. Біз университетті. Шықтық. Қызды басқа көріп сұқалымыз. Сенде бізде қайсы процесі деген сұқалып болады. Осылай күн шығып кеткен бар еді жаңа. Что это же вообще не надо. Здесь ой бай. Здравствуйте, Сандра. Погода мрачная. Салем, достар. Салем, достар. И что-то кинулам, да? Короче, маска шапка бэм. Пожар дегенде жүгіреміз, астыға түсеміз, иә. Адам түсінбейді. Қазір енді тағы да жандырады басқа бомбаны. Так. Бәрін ұшып кетеміз. Свет жақпаған. Кейін тұра берейік па, әйбірей? Супа! Біз ерте аналитикадан бақылау. Біздің дайындығымыз моль. Бірақ бүгін мен процесс аппарата бақылаудан 80-95 алдым. Сондай молодец. Енді осы аналитиканы тауқу керек. Вот так. Сағат уже 4-ке жақынып қалды. Бізде студенттердің өмірі осындай. Сабақ оқып жатырмыз. Қазір ертең бақылауға дайындалып жатырмыз. Көзім ұйқым келіп тұрдым. Біздің күн мен түніміз ауысып кетті. 3-4 таңғы 5-ке дейін сабақ оқимыз, потом сабақ қарып сосын әбетте түнге дейін ұйықтаймыз. Вот так вот. Қазір ресепшене оқып жатырмыз, потом ертең есеп шығарамыз, сосын әбетте уже бақылау. Маған сәттілік. Бізде бүгін аналитикадан бақылау. Маған сәттілік. Айтыпсыз. Айтыпсыз. Все, здесь сабақ бітті. Қазір енді комнатаға продуктолуға шығамыз. Сосын келіп сабақ оқимыз. Қайтадан солай, қайтадан күндер. Сабақ оқимыз, жатамыз, ұйықтаймыз. А, иә. Вот. Одан кейін го, как всегда. Так, что в другом образом? Вот там возьму на вот. Так. Нас осень был жатр. Сейчас просто квартира. Еще одна же су вот это. Новости, да, короче, хорошо. Су баскетбол, да, бэр, су был. Прям
Қазір дейін құштып тұр. Амарын ұстырып, енді продукт алға кетіп баратырмыз. Қазір мамымға бірге барамыз. Осы денсаулық жолым болды. Анау қысып кетті, да? Вот так. Бізді сатуға лифт күтіп тұрық. Біз осылай, короче, алғадымыз. Бәрін алатырмыз прям. Жасындатын бәрін. Қазір конфетті аламыз. Сендерімен бірге. Вообщем, достар, біз магнумнан шықты осылай. Қазір енді бар қамақ істейміз, сорпа істейміз. Все, біз уже келдік. Комната, этажа, тамақ істейміз. Так, бүгін қазір еще вот адамды гол болады. Солай. Всем привет, пока на бизде. Бірінші октябрь. Біз деген қыздармен косметика бірден алып кетіп тұрдық. Ә, көрсеш, біз енді киімді ауыстырып жатыр. Санды біз жүрміз. Біз алатырдан біз әлі таппадық, соңында санды салмай қайтатын сияқтымыз. Вот соңды сықпадық. Помните, коста, где новый поток ромадения, вот, новогодное настроение, вот, шестьсот динамо, что? Вам даже лимон, и как заркит палда сидим, вам, видите, ерн, потом ехал, не кипш, шал, всем барьер держит, да, кит палдом. Точнее, узел барьер, ты ларкит кап, не капкой. Казарин, да, узми, комната, да, джитан, курцертан, да, лама. Сосын осы блокты монтаждап, киноны көріп, жатам ба деп тұрым. Азар жаман шаршап тұрым бүгін. Бүгін үште тұрдым, ұйқым. Ауым бөліп, сөз өзімесі ұйқым деп тұр. Так. Комнатада жатпайым ба. Шаршап. Ужасын шаршайдым өкетті. Мен қазір на бойымен басты бөрем. Тик-токта тренд болып отыр, бір пачка. Бір пачканы алмадым, но бір пачка мармелад алдым, но әлі бойында шоколад алмадым. Алды бір күн туар. Сол қаз шоколад алсам ба деп тұрмын. Өте қиын болып жатыр. Мен янмиді алсам ба, или мен өзімнің күнде жүріп жүрген фэнсиді алсам ба. Өте қиын болып жатыр. Короче, мен кола, чипсы, келер, кейін, бәрін әлген шоколадым. Қазір йогурт алсам. И все. Мынау бұрынан шықсам уже дала қараңғы өтіп кетіп жатыр екен. Сол алатын барын алып алдым. Комнатаға барып жеп отырып киімімді көріп, блогымды монтаждап, уже бүгін кешке ютубқа салып тастасам ба деп отырмын. Или ертең обедте тағы осындай. Осымен менің влогым аяқталды. Кейбір жерлер түсініксіз де болып кетті. Сондықтан да сендерден кешірім сұраймын, что влогты күштеп түсіре алмай жүргеніме. Бұйырса, ендігі осы келесі влогты күштеп түсіруге тырысамын. Сондықтан менің арнама тіркеліп кетіңдер, ұмытпаңдар, лайк басыңдар, менің инстамда өтіп кетіңдер. Келесі влогта кездескенше.